TTADC election ni Khari eba result out mani yagulo kreng constituency no BJP Khwlainairogni Sokchajakkha Sokchajakkha hane Awai jagai tongkha obahino Wngma nan Halahali Ashrambari obahino nan Halahali Ashrambari ni West Tokchya bisibo BJP party khainai khungsini nokmukhung Sokchajakkha hane kok Awai khaijaka kok Awai khaijakmano tei sawi mankha Sokchajakkha hane ereng kok Awai jakmano chajakliya baithang BJP party Khwlainairogno tei amsani yo tongksang tong ni bagibo kok kesarkha jerok oba heke ereng tatol kok Awai tongkha abuno cherana engthang hne koikha BJP Khwlainairog nainadi chini mangpidiwo Sokchajakkha ni siljamani abron teitam sane na binno kono khaijagya binno bano kahamna tongo kon khaijagya tam klai nung bini ang bin kaki ge bo tam party khai bo emne binko BJP hini mo koigin BJP hini thangata te heta election ni sigangta age jati brahma thano ge bo kono inko rok walai salai abai rok to tong hi bo ke be walai bo kem hung kuidung ke bono dia bo tini no kri khei mane bor thangmani bo emne borok thanga sung thoi tonga khoro saimeta di borok thang mai rok samani nibo mane thingno jesa mojburing fan BJP ma khlai kena ka bono bahai dunam khlai bate kai Sokchajakkha Sokchajakkha Bwswk hini bahai bo bor khai gicha gojob khai ungko sargo abon kicha kichari naina khaibai di no Sokchajakkha tinno ro subu subaya ta ni sa ta sai to dal khobna to tam ro khlai na ro ti brahma thade khlai na BJP de khlai je khai da BJP him tung tongu ta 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 sana bo ni kebo kono bu to ka bo hera khlai ke khaya ke bo mo khaya kamin bu mung tam no mo nai ta naila bo tin jaga kono no Sokchaya kono Bwswk abo ando su khan kol khai ke to sida tosil de khlai inga Bwswk ma sanai bole go naila bari ro kai sino nale ya to sin Sokchajakkha sino kono beta kare no kun soja ro kai na tao to kono beta kare sino ro pura arang to manta je kono borma khok nung BJP party khlai na BJP party ni tam poto khlai di ko ano butu ko president no daya ko ni khata bro party nei ngoro ya te fana ti bar moto ko bezal gre daily ni ko bazar thanga malai kok salai elaka bai ko mo joto mo kok salai free kai dong nga te bui hai hingja gre nga te party hai fana dan dan ha hamjama dan khai hi nei bisas khai dong ta arge to lai Poilano khulungkan rojatana chini omohana mediclinic go bo doctor phayo nai phai rongno tini chawano chini uro phayo child specialist doctor ENT specialist doctor general surgeon doctor gynecologist doctor neuropsychiatric doctor general medicine doctor te pain relieving doctor bo phai nai phayo hingkeno ro dakte le jakaroi chini mohana mediclinic go phayo naijak phaimano te chirai ro lumkha kuchukha saimia rongkha amani bagabano ro naijak phaimano te norok je kono operation khlaina musungkha kidney o pathor ungkha dolbadar pathor ungkha amani bangmano ro naijak phaimano te chini okra sakra horo thumaya saimia nungmaya sori ayukmayu kosto ungjago amani bangmano ro doctor be phayoi kurungoi kahamke naijak thangmano belaino doctor kaham te chini buri rok je kono problem ungkha samasya ungkha buri doctor be phayoi norok kurungoi naijak thangmano engka amon sanamun sunga ang okok duk number buri jak tongo okok duk number norok booking khayoi online tui ticket khayoi mung chuyoi naijak phaimano ang asmo sanamun sungo chini mohana mediclinic ko phayoi dakti phayoi naijak phaibeti amsungna datnuna hambai